Bonjour, ici Richard Lee du Centre météo à Montréal en direct de Brossard et voici la prévision météo pour la fin de semaine à venir ainsi que la date de notre première bordée de neige 10 cm et plus à Montréal. Après un début de semaine sous la douceur lundi et mardi, sous la pluie mercredi, sous les vents jeudi, on va terminer la semaine avec le soleil vendredi avec de la fraîcheur, donc il faut que vous habillez chaudement. Pour la fin de semaine, cette fraîcheur va continuer à persister sur la région de Montréal cette fin de semaine avec plus de nuages et des possibilités d'averses de pluie ou de neige fondante avec peu ou sans accumulation au sol samedi grâce à un système dépressionnaire, quoique faible, en provenance de l'Alberta. Derrière ce système albertain, on verra du soleil de retour, mais les températures vont demeurer fraîches. Ce sera de courte durée puisqu'il y a un autre système de mauvais temps qui va nous donner des nuages et des possibilités d'averses de pluie ou de neige fondante lundi avec peu ou pas d'accumulation de neige au sol. Voici la réponse quand est-ce que notre première bordée de neige de 10 cm et plus. J'avais donné une date provisoire il y a quelques semaines du 22 novembre. Malheureusement ou heureusement, il n'y a pas de tempête de neige en vue pour les 7 prochains jours. Je penserais que cette date-là va être repoussée vers la première semaine du mois de décembre pour une bordée de neige de 10 cm et plus. Je vous donnerai des nouvelles, des mises à jour sur ma page Facebook sur quand est-ce qu'on va avoir notre première bordée de neige de 10 cm et plus du côté de Montréal. Ici Richard Lee du Centre météo à Montréal. Je vous souhaite une excellente fin de semaine. Hi, this is Richard Lee reporting you live from the Montreal Weather Center in Brossard, and here's the latest weather forecast for this weekend coming up in Montreal, as well as when we'll be having our first 10 centimeters or more snowfall in Montreal. After a rather warm beginning of the work week, Monday and Tuesday, rainy middle part of the week and windy conditions on Thursday, we'll end off the week with a lot of sunshine on Friday, although be very cool, so you need to dress warmly. This cool air mass will persist right through the weekend with a lot of clouds on Saturday with chances of showers or even some wet snowflakes mixed in with little or no snow accumulation on the ground. This is courtesy of a weak low pressure system coming in from Alberta. Behind this weather system, we'll see nice weather coming in on Sunday with a lot of sunshine. It will remain cool. This will be short-lived because we have another system coming in from the west giving us more clouds, chances of light rain showers, and even mixing in with some wet snowflakes, little or no snowfall accumulation in the Montreal area. Here's the answer for when will be our first snowfall of 10 centimeters or more in the Montreal region. A few weeks ago, I mentioned 22nd day of November 22nd. At this time, based on the newest computer models, the first snowfall of 10 centimeters or more, the potential exists a week later, so that means around the first week of December. I'll give you updates on Facebook, on my Facebook weather page on when we'll be getting our first 10 centimeters or more snowfall in the Montreal region. I'm Richard Lee reporting you live from the Montreal Weather Center live in Brossard. I wish you a great weekend.